Pasian kammal tang khat tang nih ei thangahna sim leng zong mataw hong pai khat le nih inah noptuamna ngah khak le ci tawh kei bang hih dan phatna biakpiakna lam ahih nak leh nial sawm lo hi mai maw? Hi inah ka hih theih za hih thei lo pipi mah a, Pasian a hih theihsate hong teel hi lo in a hih thei lo pi mah hong deih ciang ci inah tukal sung, nungkal le tukal sunga ka thangah mahmahna hih Lai Siangtho hong hawmsawn nuam ing. Marka a lian 4 a neu 3 pan 8na ciang khawng hong sim ning. Khaici vawhpa tang, khaici vawhpa thungentehna. Hih sung ka simkhak ciangin ah a beisa hun le tu hun ka nuntakna kei tampi tak hong kiphawk thaksak Lai Siangtho ahih manin ah khat le nih in ah i noptuam khak leh ci inah a thumna pan hong sim ning. Ngai un, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lamdung tu a, vasate hong lengin tawmin a ne uh hi. A neu 5, pawlkhatte lei hoih a sah lohna mun suang a kitawphahna tung tu a, lei sah lo ahih manin thakhatin po pah hi. Tua an kungnote in zung thuk kha zo lo ahih manin nisa in a kat ciangin a keu tum pah hi. Pawlkhatte lingbul sum omna lak tu a, lingte hong selin depngawp ahih manin bangmah hong ngah zo lo hi. A dangte ahih leh lei hoihna mun tu ahih manin hong po in kha nga, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin an hong piang hi, a ci hi. Hih munsan pen tha ngah mahmah. Hih munsan ka sim ciang ei le ei zong Lai Siangtho thu kithuk tel zo lo ahih ciangin a kithei zo lo maw? Hih a langkhat ah a neu 16na pan hong sim leuleu leng, a neu 16na, mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna suang kitawphahna leilak tawh kibang uh hi. Thu a zak phet un lungdam takin sang uh hi. Ahi zongin amaute sungah thuk tum lo ahih manin sauveipi kip lo hi. Tua thu hangin lungkhamna ahi a, bawlsiatna ahi zongin a tun ciangin a puk pah uh hi. Mi pawlkhatte khaici pawlkhat a tukna mun lingbul sum a omna leilak tawh kibang uh hi. Hih bang mite in Pasian thu a zak hangun hih leitung lunghimawhna, hauhnopna le deihna a dang a tuamtuamte in a thu khupcip ahih manin bangmah suahkhia zo lo hi. Hih munsan teng pen tha ngah mahmah ing a, kei nuntakna mahmah pan zong a beisa hun tampi taka ei biakinn pai ziau, nisima pongman i biakinn paina khawng tawh ei thu um mi bang a le kina kisahsa e. Ahi hangin ah leitung hamsatna, i ci i sa nop lohna hi ta leh innkuan sung hamsatna tuamtuam hong tun ciang Pasian lamah kikalsuan zo nawn lo ci mai ni. Ei leitung ci le sa in hong vuknelh zel mah tawh Pasian a dinga hamsatna taktak kithuak hi nai lo. Ei thuak lah ding Pasian in zen nang pia lo napi in nengno cik khat nangawn tawh Pasian a dinga i nuntakna pen kikalsuan zo nawn lo, kipuk kha pahpah. Hih in tampi tak a beisa hun hi ta leh tu hun ka nuntakna tampi tak tha hong pia maw? Tua khit ciangin ah hih a neu 17na, hih lingbul sum laka khaici tua cih ciangin ah kei mahmah zong sukha e, bang hiam cih leh hih i leitung ci le sa deihna tam lua zel e, Pasian lamah kipia ding hi leng, i sum le pai deihna in ah hong zo zel, khatvei leh biakinn pai sang tuni OT sem leng cih dan. Pasian thu kam khat i zak ding sanga ei leitung ci le sa deihna, hauhnopna, tu laitak bang gentehna khangnote bang hi leh, i khangnote bek zong kei ei, ei nupi papi a kuamah khempeuh mah tawh biakinn i pai sangin ah shopping pai ding peuh, a ciangin ah biakinn i pai ding sangin ah volleyball kibet ding khawng, khangnote bang hi leh game kimawl ding khawng mah tawh i utna a tuamte hi, kingen thei kei, ei ukna a tuamte hi. Ahi hangin ah tuate khempeuh ei ukna i lungsim teng i nusiat zawh kei a Pasian i masak kei leh pen i nuntakna pen kei lingbul laka om lai hing cih pen, bang a le kiphawksak e, hih Lai Siangtho ka sim ciang maw. Kei zong a beisa hun ah hi leh inn nasep ding sang, biakinn i pai ding sangin ah tuni ka na sem leng zing ciang tawlnga hithiat thei ding i ci hun tampi tak om maw. Hih in ka nuntakna tampi tak sukha in ah ei dinmun tek ei le ei kithei ni maw, kuaman hong theihpih kei. Tua hih manin ah tuni in ah kong hopsawn nop in ah i nuntakna hih khaici pen Pasian thu sungah i nuntak khit ciangin ah i kim i pam pan zong hong sel tampi tak om. Nisima i lungsim deihna, i ci le sa deihna, i sum le pai deihnate nisima hong sel den e. Hong sel den cianga hihte in hong khang ahih cianga i sunga khaici, Pasian nuntakna khaici pen hong khang nawn lo ahih cianga tua tengin hong khupnel inah ei pen bel a sawsawnna i sunga om khaici pen a na si e, a dang tengin hong khannel ahih cianga. Tua ahih cianga hihte khempeuh nisima ei tha tawh hih zawh ding hi kei maw, thungetna tawh Pasian kammal la sungah bang na ci hiam na, na kha a ding huih dikin thu ngen tawntungin mata na kha a ding a na hi a, Lai Siangtho simin na kha a ding thasanin Topa na semin ci. I hih theih bangbang tawh siam man hi lo maw, i hih theih bangbang tawh, banga le kawle khat in a cih dana biakinn sungah i pai a ekbuk sung i hah bek zong Pasian na kisem ahi ve. Ahih cianga i hih theih bangbang tawh Pasian na sem ding, i kha a ding mah nisima huih dika thu ngena mah tawh thasana i om ding pen hong hanthawn nuam ing. Mihing hi ciangin ah kei a kipan a kuamah khempeuh pen i nuntakna sung hong sel tam lua hi mai. Tuate khempeuh nisima Pasian kammal tawh i sattat ding kihanthawn nuam hang. Tua hi ciangin ah hih sungah ka deih lai-in bang hiam cih leh hih lei kitawphahna a sah lo, hih suang, lei kitawphahna laka tu Pasian thu a up phet a sangpa a cihte leuleu ciangin ah, khatvei a beisa hun keima nuntakna tawh ngenten a beisa hun kum tampi lai-in ah ua pastor tampi tak gupkhiatna thu hong kingen in ah kisang ahi ve, tha kingah mahmah. Kal khat khawng kikhom ahi ve. Tua nan cia biakinn pai khawng kilawm mahmah in ei lei piangthak kisa in ah ahi hangin ah banga le ei leitung ci le sa i zakna om nawn lo ci mai ni, ei lai, i Lai Siangtho la kisim nawn lo, a thu la kikan beh nawn lo, tua banga i om cianga i thu upsatna teng kitat ta. Kitat ta i cianga hih in ah a beisa hun ah ka nuntakna hong phawksak e. Aw, tua hun lai in ah ka nuntakna a bei hi leh mah tawh kei nuntakna pen hih lei laka kitawphah e, suang kitawphahna laka a tu khaici tawh ka dinmun a kibang hi ta zen a maw ci-in ah nungkal a kipan a tukal hih ka thangah mahmah Lai Siangtho maw hong hawmsawn hi ing in ah, i nuntakna sungah a kuamah khempeuh i kim i pam ah i hamsatna, ei pumpi a ding ahi zong hong sel tuamtuam, tukum bang ei pawlpi a i thulu pen ngahkhiat kum ahi ve maw. I ngahkhiat theih nadinga i kha a dinga nisima huih dika thu ngena Lai Siangtho sima i nuntakna sungah tua i khang nosuak theih nadinga hong sel nuam a, hong sel cip, hong sel den mah tawh hih i lingte pen nisima i satkhiat theih nading Lai Siangtho mah bulphuh a mah tawh tha i lak tek ding hi teng tawh kihanthawn in i lungdam mahmah hi.